Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kami anggota dewan beserta Bapak Wali Nagari beserta sekretaris untuk menduduki bangku yang telah kami sediakan. Dan begitu juga kepada niniak mamak pemangku adat, supaya duduk pula di barisan di belakang anggota dewan kita atau Bapak Wali Nagari. Dan Lah sampai dulu tu. Baiklah, rantangkan tali nan panjang. Bak tupak sakarang iko kini basuo jo bak pituah Datuak mah. Oh, rumah tampak, janjang tarabah, pintu tatutuik. Apo bana tu, Bang Datuak? Oh, yo, Tuak. Pokoknyo, basuo bak pituah tu, kato dahulu, batapati, kato kudian, kato mancari. Kalau aia dingin, pambasuah tangan, aia angek, palapeh awai. Iyolah. Lubuak Aia, Pulau Kilangan, panjang muaronyo. Ambiak aia, basuahlah tangan, majo bismillah kami mulai di pangka ko. Iyolah, kalau baitu kato Angku Datuak, kami mairiang dulu tu, ah. Bismillah.